Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws, zoo siab hmo no kuv kuj npaj tau ib txog ntawm no rov qab yuav coj tuaj tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Mas zaj no kuj yog ib zaj hais tias tau tshwm sim ntev ntev heev los lawm, thiab cov neeg uas tau raug nyob rau zaj no los lawv kuj tsis muaj txoj sia nyob tas lawm. Tab sis kuv kuj ntseeg hais tias lawv kuj tseem tshuav tej tub tej ki tseem ua neej nyob tab sis yus tsis paub xwb no. Thiab zaj no los kuj yog ib zaj tau tshwm sim ntev ntev heev los lawm, uas yog kuj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog hauv no thiab. Ces nyob rau hauv ib lub zos Hmoob, nyob rau hauv lub zos no los kuj yog ib lub zos tiag thiab ua tau xis nyob kawg nkaus li. Ces txawm muaj peb nyuag kwv tij kwv npawg, ib tug lub npe hu ua Xwm, Yeej thiab Kab, uas yog peb tug phooj ywg sib ntseeg siab thiab sib hlub sib pab. Yog thaum twg ib tug muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los ob leeg kuj pab tawm tswv yim thiab lub dag zog raws li nkawd ua tau. Peb tug phooj ywg no kuj yog hais tias lawv kuj yog cov phooj ywg uas sib raug zoo thiab sib ntseeg siab tshaj plaws li lawm. Tiam sis nyob rau ntawm lawv peb leeg phooj ywg no ces Xwm ho yog ib tug muaj ntsis plhom moj thiab hais lus tuam moj, uas yog hais lus khav theeb tsis tshua paub cai pes tsawg no los mas. Nyob li ntawm peb tug kwv tij kwv npawg no los lawv cov tsev los kuj nyob sib nrug tsis deb, ob tug txawm nyob rau pem hauv zos ho ib tug nyob rau nram kawg nkaus uas yog nram qab zog lawm. Nyob rau hauv lawv lub zos no los cov laus lawv kuj tau peb yawg hluas no txib khiav kev ua hauj lwm rau lawv thiab xwb. Muaj ib hnub ces Xwm thiab Kab nkawd kuj tau tuaj mus yaum Yeej uas yog Yeej lub tsev ho nyob rau nram qab zog lawm ces nkawd nyob ua ke ze pem no ces nkawd thiaj li sib yaum tuaj mus yaum Yeej uas yog yuav tuaj mus yos tham hluas nkauj rau lwm lub zos kev deb no los mas. Ces hnub ntawd Kab txawm, Xwm, hauv peb zos no los kuj tsis muaj hluas nkauj tham lawm thiab ces cia wb mus yaum Yeej tso es hmo no tsaus ntuj peb mus tham hluas nkauj puag tom lawv lub zos puag tod, thiab hmo no peb yuav tau cuab tib ntxo mus tsam ho tsaus ntuj. Ces Xwm thiaj li, ntu no tsis ua dab tsi lawm thiab ces nyob lawm xwb, teb los muab ua tas lawm thiab. Ces mus los mus tiag, mus yaum Yeej tso peb mus tham hluas nkauj rau tom lawv lub zos tod, ib ob hmos peb mam rov qab los. Ces ob niag tham tas ces thiaj li sib yaum tuaj mus yaum npawg Yeej uas yog tus nyob rau nram qab zog. Ces mus txog nrad ces npawg Yeej txawm txua txua ib rab nyuag hneev zaum ntawm taw rooj. Ces npawg Xwm thiab npawg Kab nkawd thiaj li tuaj mus nrog npawg Yeej tham, tuaj mus yaum npawg Yeej tias, Ob npawg Yeej, ntu no peb ua teb tas lawm los nyob xwb, hauv zos no los kuj tsis muaj hluas nkauj tham thiab ces cov laus hais tias kuj muaj hluas nkauj thiab, cov zoo ua nyab los kuj tseem muaj coob. Yog li ntawd kuv thiaj tuaj yaum koj es peb sawv daws mus no. Ces hnub ntawd npawg Yeej thiaj li, Ua li mas, tsis ua dab tsi lawm thiab ces cia hnub no tu nra tso, es peb mus tod seb yuav mus pw los yuav mus los mas. Ces ob yawg txawm, Ub, yog tias muaj hluas nkauj ces mus pw li ob peb hmos thiab vim rau qhov wb kuj muaj ob tug kwv tij nyob tod thiab ces mus pw tom tus kwv tij tod es nyob tham hluas nkauj ob hmo tso mam los no. Kuv xav tias ib ntu ho deb thiab ces peb mus pw tham. Ces lawv txawm tham sib tham sib tham li ntawd ces lawv yuav mus pw tod tham hluas nkauj li ob hmo no ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj lawv thiaj li sawv sim mus no na. Mas nyob rau lub zos tod kuj mus kev taw li rau ham xya xuab moos kev diam thiab os. Thiab thaum ces tsaus tsaus ntuj tsis muaj teeb tsom lauj ces yog koj mus tham hluas nkauj kev deb ces yuav tau mus kom ntxov es mus txog tod ces pho dij hluas nkauj noj hmo tas xwb. Ho yog koj yuav mus tsaus tsaus ntuj ces tsis tau luag tsam ntsib dab ntsib tsov tej no ces lawv thiaj li mus kom ntxov me ntsis thiaj li yuav tau mus so tom tus kwv tij thiab ces pom dim mus tham hluas nkauj thiab xwb no. Ces hnub ntawd lawv thiaj li sab sim mus, lawv twb mus mus dhau nrab ke lawm na. Ces txawm mus txog rau ib lub koog hav zoov laus, lawv peb kwv tij uas yog kwv tij kwv npawg ntawd txawm muaj ib tug, tus hu ua Xwm no nws muaj ntsis hais lus plhom moj tsawv ces nws txawm txog ntawd ces nws muaj ntsis hais lus khav theeb tsawv thiab. Ces ob nyuag phooj ywg ntawd txawm, npawg Yeej thiab npawg Kab nkawd thiaj li hais tias, Ub, peb tuaj mus kev deb li no, tsis txhob hais lus tuam mom hais lus khav theeb li ko lauj npawg, tsis tau luag hos. Ces lawv nyuam qhuav los dhau plaws lub hav zoov laus ntawd tom ntej qhov nyuag tiaj zog, ces qhov chaw ntawd los ho yog lub hav tauj nkaus xwb no, cov niag hav tauj khuab rhuab xyaw hav tauj ntxhws thiab hav ntoo hav txiv yeem. Ces lawv los txog ntua ntawd xwb ntag no lauj, ces txawm hnov w loo av nrov ziag pem qaum kev tuaj rau lawv ntag. Ces lawv, Ne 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 ne, wb twb hais tias kom txhob hais lus khav khav theeb, saib seb puas ntxoog w av rau peb lawm los pob. Ces lawv kuj paub lawm tab sis lawv tsis hais dab tsi na, ces lawv kuj rau siab ntso mus. Ces mus tsis ntev lawv kuj txog rau tom zos tom no phob dim 7 moos 8 moos ntawd, ces lawv thiaj mus so rau tus kwv tij. Ces thiaj li noog tus kwv tij, tus kwv tij coj lawv mus tham hluas nkauj rau hauv zos hauv. Ces hmo ntawd tus kwv tij thiaj li coj lawv peb nyuag hluas, peb nyuag kwv tij kwv npawg ntawd mus tham hluas nkauj rau hauv lub zos hauv. Ces twb tau ob hnub tom qab tom no lawv twb tham hluas nkauj tas lawv twb rov qab los tsev kuj tsis ntsib dab tsi lawm thiab. Ces lawv kuj los nyob pab niam pab txiv ua noj ua haus. Ces tawm xyoo tom qab lawv kuj mus tham tham cov hluas nkauj tod ces tus hu ua Npawg Yeej no nws kuj yuav ib tug hluas nkauj tom lub zos tod los ua poj niam lawm. Ho tshuav Npawg Xwm thiab Npawg Kab nkawd ob tug uas ib nyuag phem nrog me ntsis thiab tsis txawj tham hluas nkauj ces nkawd kuj tsis tau yuav poj niam. Ho Npawg Yeej ces Npawg Yeej ho ib nyuag txawj tham hluas nkauj thiab ho zoo nraug zog ces ho tham tau hluas nkauj thiab kuj yuav poj niam lawm. Ho txog thaum Npawg Yeej mus ua nkawd rooj tshoob los ob tug npawg ntawd kuj tau mus pab Npawg Yeej ua hauj lwm. Ces lawv twb nyob nyob los tom qab no, cov phooj ywg no lawv kuj yuav poj niam tag muaj tub muaj ki tag lawm na. Ces yog li ntawd muaj ib hnub ces Npawg Xwm thiab Npawg Yeej nkawd thiaj li tuaj mus yaum Npawg Kab uas yog, vim rau qhov lub caij no ces kuj yog ib lub caij uas sawv daws tej poj niam me nyuam tsis muaj dab tsi noj lawm thiab, thiab yog ib lub caij uas ntuj qhua lawm thiab ces kuj tsis ua dab tsi lawm. Ces cov niag kwv tij kwv npawg ntawd txawm sib yaum yuav mus plas seb puas tau me ntsis nqaij los rau tej me nyuam, poj niam me nyuam noj tom tsev no los mas. Tab sis nyob rau lub hav zoov lawv yuav mus plas ntawd los kuj hnov hnov ob peb tug neeg lawv kuj hais tias lawv mus kuj ntsib tej yam txawv txawv thiab tab sis kuj tsis ua li cas thiab. Ces thaum ntawd lawv ho, cov niag kwv tij ntawd lawv txawm npaj ces tag kis ntawd lawv thiaj li mus ib hnub ke, uas yog koj yuav mus rau ntawm lub hav zoov ntawd mas koj yuav mus li uas ib hnub ke ntag na, mus txog ntua tim koog hav zoov tid ces yeej yog hais tias tsaus ntuj kiag lawm no. Ces yog li ntawd tag kis ntawd ces cov niag kwv tij kwv npawg txawm npaj me ntsis txhuv noj thiab npaj me ntsis khoom ua luag. Ces ntawm lawv cov phooj ywg ntawd los lawv kuj txawj ob peb nyuag zaj khawv koob tiv thaiv lawv tus kheej thiab, vim rau qhov koj mus plas ntawd ces koj yeej yuav tau siv me ntsis khawv koob ua luag thiab thiaj li tau luag. Thiab peb Hmoob lub neej thaum ub mas yog koj tiav ib tug txiv neej yawg muaj poj niam me nyuam lawm no mas koj yuav tau mus kawm ib ob zaj khawv koob coj los tiv thaiv koj tus kheej. Txawm yus tsis txawj ntau los tsuas yus txawj me ntsis tiv thaiv yus tus kheej xwb ces tau lawm, es yus thiaj li tsis laj laj mus thov luag tej no. Ces hnub ntawd lawv cov niag kwv tij kwv npawg peb nyuag leej ntawd txawm sawv kev mus ib hnub txog ntua puag tim koog hav zoov uas yog lub hav zoov lawv yuav mus plas tid ces tsaus ntuj kiag ces, tsaus ntuj lawm thiab ces lawv thiaj li ua no kom npawg Xwm thiab npawg Kab neb mus lob me ntsis taws thiab ho kuv ho lam thaiv thaiv qhov no ua lub nyuag tsev pheeb suab ntawm no rau peb so hmo no, es tag kis peb yuav sawv mus zov seb puas muaj kauv tej npua teb tej los peb thiaj li tau tua. Ces hmo ntawd los cov niag kwv tij kwv npawg ntawd lawv kuj pw ib hmo ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi. Ces tag kis ntawd lawv cov niag kwv tij kwv npawg ntawd txawm nyias sawv nyias mus zov nas tua lawm. Ces tag kis ntawd lawv kuj mus tua tau nas tau noog ntau kawg li tab sis zoo nkaus lawv ho tsis ntsib tsiaj loj ces lawv kuj tua tsis tau tsiaj loj. Ces lawv kuj rov qab los muab cov niag nas ntawd tseev qha rau saum qhov cub qhuav qhuav ces lawv rov qab los zaum tham pem. Ces ub, niag npawg Xwm ces niag muaj ntsis hais lus plhom moj tsawv ces no txawm tias, Ob, cas lub niag hav zoov no es loj tag npaum li, peb yuav kum mus tsis ntsib ib tug tsiaj loj li mas. Ntshai tsam lub hav zoov no muaj tej yam txawv txav rau lub hav zoov no lawm, peb thiaj li tsis ntsib tsiaj loj li pob cov yawg. Peb los kuj mus zov zov tau ib tag kis no kuj tsis ntsib tsiaj loj li, ntshe lub hav zoov no ntshe muaj phim nyuj vais los yog muaj tej dab tej no tsis pub peb tua cov tsiaj hauv lub hav zoov no pob, es peb thiaj li tsis ntsib. Ces ob tug npawg uas ob niag tsis tshua plhom moj ntawd txawm hais tias, Ub, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog hais tias ntshe peb tuaj tsis ncaj sij hawm xwb es ntshe thiaj li tsis pom xwb, es txhob hais lus plhom plhom moj. Nyob rau tej hav zoov laus li no tsis zoo hais tej lus li ntawm ko. Ces cov niag sib sib tham pem ces yav yuav tsaus ntuj uas yog 5 moos 6 moos yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv txawm rov qab sib faib nyias mus zov nyias nas lawm no na. Ces npawg Xwm thiaj li mus zov rau ib tsob niag toov laj seb puas muaj mab tuaj noj tsob niag toov laj ntawd no los mas. Ces nws zov zov ib chim ces txawm pom tuaj ib tug mab no lauj, dig dhia dig dhia tuaj ces txawm tuaj ces tuaj rau saum tsob lawv toov laj ces thaum nws tsom ib ncaj saud mas yog ib tug mab ntag ces nws tua kiag ces tus mab poob thav rau koog hav khaub ntxhov hnyo nrad ces nws txawm maub mus khaws na, mus txog nrad na ub cas tsis pom niag mab lawm. Es niag mab pas tab no kuv tua twb poob rau qhov no lawm es cas zaum no ho tsis pom lawm. Ces nws txawm nrhiav ib chim ntev loo ces nws nrhiav tsis tau ces nws thiaj li, nrhiav tsis tau ces kav liam, cia kuv mus rau tom chaw tso, yog ob niag npawg Yeej thiab npawg Kab nkawd los los ho, yog tias nkawd nquag los peb ho mam li rov qab tuaj nrhiav no ces nws thiaj li kav liam lawm. Ces hmo ntawd ces lawv kuj rov qab los tom no ces nws kuj los tham qhia tias pas tab no nws tua ib tug mab, tua poob rau nram koog hav khaub tab sis ho mus nrhiav nrhiav tsis pom thiab. Ces ob niag tias, ntshe koj tua raug tsis zoo chaw es tsis tuag khiav lawm xwb pob. Ces nws, ub, kuv yeej tsom ncaj ncaj rau nruab tsuas kuv mam tua hos, kuv yeej tua poob kiag lawm hos ces kuv thiaj li mus saib na cas tsis pom na. Ces ua ces tag kis peb mam mus nrhiav mas tsaus ntuj lawm thiab ces peb so no tso, hmo noj tso es muab nyuag nas thiab ob nyuag noog wb tua ntawd coj los tseev rau peb ua hmo hmo no tso, tag kis peb mam li mam mus nrhiav koj niag mab tod. Ces hmo ntawd ces ub tsaus ntuj lauj, hauv hav zoov mas tsaus ntuj mas dub nciab xwb yeej tsis pom dab tsi li lauj. Ces yog koj rauv taws qhov twg ces qhov ntawd thiaj li pom ib nyuag me ntsis ncig ntawm lub niag cub tawg ntawd xwb os. Ces cov niag hluas ntawd txawm ua hmo tsuag noj tag ces lawv tseem sib sib tham, lawv twb tsis tau mus nce chaw pw no na. Lawv tseem sib sib tham tias tag kis lawv yuav mus zov qhov twg thiaj li muaj tsiaj xwb no ces lawv tseem sib sib tham li ntawd xwb ntag no lauj. Ces ua cas tam sim ntawd lawv txawm sim hnov hav ntoo mas cov ua zog koog hos, tib lub suab mas zoo nkaus npua kuj tsis yog npua, tsov kuj tsis yog tsov hos, txawv tsis txawv li. Ua hav zoov mas nrov ntxhe nqho puag pem qab tsuas tuaj xwb ntag ces ub, cov ntawd zaum no ces ntshe peb ntsib xwm lawm lauj cov yawg lauj. Ces cov nyuag npawg kwv tij ntawd ces thiaj li mus zuag zog lawv cov niag phom coj los tuav zoo zoo tsom tsam ntsis ho los ua li cas rau lawv ces tua xwb ntag no na. Ces tsis paub hais tias lawv nyob tuaj nram no mloog mas npaum nkaus pob zeb ntog pem roob los xwb ntag no na. npaum nkaus pob zeb ntog thiab npaum nkaus ntoo lov los xwb, tab sis mas kuj tsis pom ua li cas li thiab. Nws kuj tsis los txog ntua nram lawv nyob nram no thiab no na. Ces npawg Kab thiaj li mus nthos nkaus ib tug tw taw, thaum cov tw taw tseem ciaj ciaj ntawd thiaj li nthos nkaus ib tug tw taw coj los thov lauj, thov dab ntuj dab teb, thov dab tim tswv teb chaws kom pab Pov Hwm Pov Yawm lawv, lawv tuaj mus plas xwb lawv tsis paub yog tias tej yam lawv tau ua txhaum lawm no los ho thov zam lub txim es thov txhob ua los ua li cas rau lawv no ces tus niag npawg Kab ntawd thiaj li mus thov thov li ntawd tag ces los zaum ib pliag ces lub suab ntawd yeej tsis tau ntsiag li na. Ces lub suab ntawd koj tsis paub hais tias ua tej lub niag suab txawv tsis txawv li mas ua ntoo mas co zog koog pem npaum nkaus ntoo twb yuav dam los tsuam lawv lub tsev li, tab sis mas kuj tsis pom ua li cas li thiab no na. Ces ub, tej niag ntawd los lam thov kom siab kaj xwb lauj, ces niag ntawd ces yeej muab lawv hem ib hmo nkaus ces lawv yeej tsis tau zoo ib tug dab ntub li ces hmo ntawd thaum yuav kaj ntug ntawd ces thiaj li tus niag ua lub niag suab ntawd thiaj li ntsiag lawm no na. Tus phim nyuj vais ntawd thiaj li ntsiag lawm ces lawv thiaj li mam li tau zoo tsaug zog ib nyuag pliag thaum yuav kaj ntug ntawd ces tag kis ntawd ces lawv thiaj li sawv sim tsis pw li lawm, los tsev li lawm ntag ces lam nqa ob niag nas thiab noog uas lawv tua tau ntawd los rau poj niam me nyuam noj xwb ces yeej tsis tua li lawm. Lub hav zoov no ces pom tej yam txawv txawv li no ces phim nyuj vais los muab lawv hem ib hmo thiab ces lawv tsis tau luag pw nyob ntxiv lawm ces lawv thiaj li sawv sim npaj lawv tej khoom ces lawv thiaj li rov qab los tsev lawm, lawv thiaj li tsis nyob lawm. Ces twb dhau los tau puag tom qab no ces txawm muaj ob niag kwv tij Pub Thawj. Ob niag kwv tij Pub Thawj no los ho nyob rau lwm lub zos lawm thiab, tab sis nkawd ho tuaj mus plas ncaj rau ntawm lub koog hav zoov ntawd ces hmo ntawd nkawd txawm tuaj mus plas rau ntawd ces nkawd los ho tsis paub hais tias lub hav zoov no muaj phim nyuj vais thiab no los mas, ces nkawd txawm tuaj mus thaiv lub niag tsev pheeb suab uas thiaj li tau pw nkees nkees mus plas ntawd los thiab no los mas. Ces hmo ntawd nkawd noj hmo tag ces nkawd tab tom nce chaw pw, nkawd twb tsis tau tsaug zog no lauj. Nkawd tseem sib sib tham pem tab sis tus kwv mas kuj tsaug tsaug zog lawm tab sis tus tij ces kuj tseem tsis tau tsaug zog, nqa tau ib qho nyuag yeeb thiab ces pheej ntaus yeeb haus ces pheej tseem tham pem luj loos ces tsis tau tsaug zog thiab. Mas ob nyuag kwv tij Pub Thawj no los tus tij laug kuj txawj me ntsis khawv koob phim nyuj vais thiab os, ho tus kwv ces kuj tsis txawj dab tsi thiab. Ces hmo ntawd nkawd nyob nyob ces tus kwv txawm tsaug zog lauj, ces tshuav tus tij laug ces pheej tseem ntaus ntaus yeeb, pheej tseem haus yeeb tsis tau pw thiab ces tam sim ntawd los kiag ib tug kwv tij Pub Thawj thiab ntag no lauj. Ces tus kwv tij Pub Thawj ntawd txawm, Ub, kwv tij, neb tuaj plas ntawm no thiab los? Ces nyuag kwv tij Pub Thawj haus yeeb ntawd thiaj li, Aw, yog mas, wb tuaj plas qhov no thiab. Es ua li koj tuaj plas ntawm no thiab los? Ces, Ub, kuv tuaj plas ntawm no thiab tab sis mas kuv ib leeg xwb es tsaus ntuj lawm ces kuv pom neb rauv taws cig cig nram no kuv thiaj li los nram no xwb. Es ua li kuv thov nrog koj zaum haus ob kab yeeb thiab puas tau? Ces tus niag kwv tij Pub Thawj ntawd txawm, Tau mas, los mas, los zaum ntawm no kuv mam li ntaus koj haus. Tab sis mas hauv tus kwv tij Pub Thawj lub siab mas yeej xav tias hav zoov nuj txeeg li no mas tus no yeej tsis yog neeg kiag li lawm ntag no na. Ces nws tus kwv los tsaug tsaug zog, nws tus kwv tsis hnov li thiab ces ob yawg ntawd txawm sib tham sib tham ces niag kwv tij Pub Thawj ntawd thiaj li ntaus tsuag tsuag ib kab yeeb, thau tau kiag qhov khoom hauv nws lub hnab los ces ua khawv koob tsuag tsuag ntsaws kiag rau, muab cev loo mus rau tus kwv tij Pub Thawj sab tod haus kiag ces haus loo tag nrho ces, Kwv tij, koj kab yeeb no tsis tshua qab pes tsawg, koj puas kam muab koj kab yeeb ntawd rau wb haus? No ntag lauj. Ces tus kwv tij paub kiag ntag, Ub, tus no mas heev lauj. Yog hais tias kuv tseem tua tsis tau niag phim nyuj vais no thiab ces wb ob kwv tij ces ntshe kawg tuag rau thaj chaw no xwb lauj. Ces nyuag kwv tij ntawd thiaj li, Ub, kab yeeb ntawm koj tsis qab, ces kuv mam ntaus dua ib kab yeeb koj haus. Ces niag kwv tij Pub Thawj ntawd thiaj li ntaus tsuag tsuag ib kab yeeb, tso kiag ib tug nyuj ciab rau hauv kab yeeb, cev loo mus rau tus phim nyuj vais ntawd npuav loo nqus kiag ob peb pas tag nrho xwb, txham txham xwb ntag tsis ua li cas li. Ub, kwv tij, koj kab no tsis tshua qab thiab, no ntag lauj. Ces tus kwv tij Pov Thawj ntawd ub nyuag siab lauj, tam sim no ces cas nws tus kwv los tsaug zog ua luaj tsis hnov li thiab. Ces niag phij nyuam vais thiaj li, kuv mam li ntaus rau wb haus, ces niag phij nyuam vais thiaj li ntaus tsuag tsuag cev loo rau tus tij laug ces tus tij laug ub tsis haus los tsis khwv thiab lauj, nws cev tuaj lawm ces sim npuav loo haus nqus kiag ib pas na, hnov mob lub qawv hauv nws lub siab ib teg tuaj ces tus ntuav tshav ntag na. Ces tus tij laug thiaj li xav zoj tsis tau zoo li no ces hmo no wb kawg khiav xwb, yog tseem tsis khiav thiab ces tuag ntawm no li ntag. Ces tus tij laug thiaj li tsa kiag tus me kwv sawv sawv sawv, kwv sawv, tej no tsis yog chaw nyob lawm, kav tsij khiav tam sim no. Ces tus nyuag kwv ntawd txawm sawv los mos mos qhov muag ua cas, kav tsij khiav tam sim no xwb ntag, tsis tham noog dab tsi li. Ces ob niag ntawd sawv sim khiav los mus ces tam sim ntawd ces niag kwv tij ntawd ces ua lub qhov muag liab ploog ho luag nrov tsis nrov ho ua lub lub suab txawv tsis txawv li ub. Tam sim ntawd ces tsis yog tus kwv tij Pov Thawj lawm ho. Saib ces niag ntawd ces ua ib tug txawv tsis txawv ho ua lub qhov muag liab ploog ho ua ib lub suab txawv tsis txawv li ub, ua hav zoov ntxhe nqho tom nkawd qab qab tuaj xwb ces ob niag kwv tij Pov Thawj ntawd thiaj li sib tw khiav los rau puag tom no maub khiav xwb na. Ces tsis muaj teeb li thiab ces huab yuv, tus tij laug ces nthov tau ib tug tw taws yoj yoj los xwb lauj, tsuas pom kev pliag pliag kom yus paub tias yog txoj kev rov qab los xwb no na. Ces ob niag ces dhia los puag tom no mas ua hnov ib lub suab mas txawv tsis txawv lawv qab li lauj. Ces ob niag kwv tij thiaj li dhia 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 los txog puag tom no ces ub, los txog puag tom no ces hnov niag kwv nroo tias ub, tij laug cas mob mob plab, ntshe kuv dhia mus tsis tau li lauj. Ces ub, tam sim no ces nyuaj lawm lauj. Ces tus tij laug thiaj li tias ub, yog koj mob mob plab ces los kuv mam li ev koj xwb, teb chaws no tsis zoo rau wb so ntawm no ces los kuv mam li ev koj, wb cia li pais tam sim no xwb, tsis nyob li ntawm ntag. Ho lub suab tod ces phij nyuam vais mas ua hav ntoo mas dam nqag to puag tom hav zoov tod los xwb ntag. Ces ub, tsis tau ces nws thiaj li muab nws tus kwv ev loo nraum nraub qaum ces nyuam qhuav los kiag me ntsis tom ntej tom no xwb ces tus kwv ub thiaj li mob mob plab ces kuv mus tsis tau tom tsev li lauj. Ces tus kwv nyuam qhuav hais li ntawd tag nrho xwb ces tus kwv ob sab tes plam plhu nraum tus tij laug nraub qaum los mus ces ub tsis tau lauj. Ces tus tij laug thiaj li muab tus kwv tso plhuav ntawd ces tus kwv twb tuav zoo nyoos ntawd li ntag na, yeej tsis ua pa li ntag. Ces ub, tus tij laug ces tam sim no ces kav tsij huas yus txoj sia kom dim tso lauj, es mam li coj kwv coj tij tuaj tos tus kwv lub cev coj mus ua dab ua qhua xwb ces tus tij laug thiaj li muab tus kwv ua ntia ntawm ntug kev ntawd muab pheeb rau pem qaum kev ces tus tij laug ces tsuas paub hais tias cuam yas los mus xwb ces dhia li dhia xwb, nqa tus tw taws yoj yoj kom pom tom hauv ntej me ntsis xwb lauj. Laug nyuam qhuav txog ntua lub roob sab puag tim no xwb ces txawm sim hnov tus kwv hu hu puag tid tuaj, tij laug, tij laug, tos kuv thiab. Tus tij laug xav zoj tus no tsis yog kuv tus kwv li lawm, kuv tus kwv twb tuag tas tas no lawm ces tus tij laug ces tso sa dhia los mus xwb ces dhia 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 dhia, koj tsis paub tias hmo ntuj thiab xwb mas, tsis paub tias dawm dab tsi tsis dawm li ces ywj dhia kom dim xwb ces dhia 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 los ob xuab moos kev tawm ces los txog ntua nram zos nram no ces mam li los hais qhia rau cov kwv tij hauv zos ces ub, tsaus ntuj lawm ces cia tag kis tso lauj, cia tag kis tso peb mam li mus coj tus kwv lub cev, ho yog tias tsis nyob lawm los cia li lawm xwb, ho yog nyob los mam li coj los ua dab ua qhua xwb ces ub, hmo ntawd ces tus tij laug ces tshee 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 ho zoo nkaus twb yuav ua npawm tam sim thiab ces tag kis ntawd pom pom kev ces mam li coj kaum tawm leej cov kwv tij hauv zos npaj phom qoos qoos ces thiaj li rov qab mus nrhiav tus kwv lub cev, coj tus kwv lub cev coj los ua dab ua qhua. Ces tag kis ntawd lawv kuj tuaj li kaum tawm leej tuaj mus txog ntua puag pem ib tog kev uas yog puag pem tus tij laug thiab tus kwv uas nag hmo yog nkawd khiav los es tus kwv tau tuag ntawd ces thiaj li los saib ces ub, tsis pom tus kwv lub cev lawm lauj. Tsis paub hais tias xyov yog niag phij nyuam vais nag hmo coj mus noj qhov twg lawm los, los xyov yog muaj tsov qhov twg los muab kwv lawm no na. Ces lawv yeej nrhiav tsis tau tus kwv lub cev li. thiaj li xav tias, Ub, yog li no mas ntshe yuav tsum yog Phim Yoos Vais coj mus noj lawm xwb ntag. Ces lawv, ub, tsis pom qab nrhiav lauj, ces cia li tso tseg li ntawd ces cia li rov qab los lawm xwb. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiaj li tsis muaj neeg mus plas txog rau tim lub hav zoov uas yog muaj tus dab Phim Yoos Vais nyob tid lawm. Ces cov kwv tij Hmoob los lawv kuj tsis muaj neeg mus plas lawm, ces lub hav zoov tid thiaj li ua ib lub hav zoov loj thiab kuj tseem muaj tsiaj, tab sis mas yus mus plas mas yeej tsis pom li os. Tab sis yog leej twg mus tid ces kawg mas dab Phim Yoos Vais muab tom thiab muab hem tuag li. Ces cov neeg ntshai ntshai ces cov neeg thiaj li tsis mus rau tim lub hav zoov tid lawm. Ces zaj no los kuv kuj tsuas muab tham los xaus li no thiab xwb. Zaj no kuj yog ib zaj txaus ntshai thiab lom zem kawg nkaus li. Ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb es yog leej twg nyiam cov dab neeg Phim Yoos Vais li no los kuj npaj siab tos mloog, kuj tseem tshuav ob peb zaj yuav tham tom ntej tom no. Es ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa nej sawv daws los pab nyiam kuv cov dab neeg no thiab. Es peb mam sib ntsib dua seb zaj tom ntej no ho yuav txaus ntshai thiab txaus luag npaum li cas. Sawv daws nyob zoo.